Sige, lito iho. Parta kampay ti panagmanehom. Kaya't kun ti aginana. Wan pa pa. Kanalangan magsangsangitan ti anak na, Lito. Lito, inayadam lang ti panagmanehom. Tapno maliklikan ti disgrasya. Sige! Ibuwak mon na itamalataga iti kadalman apasatoy karayan! Agawam! Duro! Baba! Pasensya ka, malataga! Ang tungtungkaw kanilang iti boss me! Ipurwakan! Saan? Saan gayam up? Mabit lang babae anak kapuraw. Saan ka pa pumanaw? Di kagbutan. Saan nakadaka sa tao? Si kagayam ti kanayon ko ang makita dito'y tanap anak kapuraw. Ket tunggal rantahan ka nga umay kitaan. Awan kan. Ket awan sa bali ang makita. No di day tasabong ti LIRIO amaris puraw. Anya ti may pahay ko kan ka? Napintas ka. Anya tinagan mo? Crisanta. LIRIO, iti tanap. Kuna, tina Christian Juan Asursuro. Di kay agibales. Ngem kasanupay amay patungpal dayta, nugumilgil ayaben tipungtut ken gura. LIRIO, iti tanap. Napudaw naranyag. Makapnek ti ayamuom ken pintas na. Isimbolo ti kinapudaw na ti kinadalos ti puso. Tiranyag na ti manglawag iti nakulaapan a panunot. Ket ipaay ti ayamuom ken pintas na ti pannakabangar. Gapu iti panagari ti ayat. Linak ken kapya. LIRIO iti tanap. Nobela, asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. LIRIO iti tanap. Naimbag nga orasyo amin patpatgen mi adumdumngeg. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti nobela tayo anapauluan. LIRIO iti tanap. Sige, tumaray kan, lalaki. Paltakam ti tumaray. Lisyam ti paltog mi. Apoy! Muli siya nga tatibala ti palto mi! Agbilang ak iti talo. Kalpasan na. Tumaray kan. Maysa. Dua. Talo! Paltuga ko! Nakalisin samat! Paltuga pa'y! Sigurado ang mapuntaran! Na ito niya Sigurado kayo anatayan dayjay ang mamirmiraot ken agraraman a lalaki, ha? Anya ti may pakan na iti anak ko. Sinikugan nakit din ti anak ko. Wen, senyor. Nadaleb ni Soter. Bata ti porno, senyor! Diyan kayo! Imbaga kading agkatawa kayo, ha? Senyor. Senyor! Pumanaw kayo niti sangok. Agawan nyo! Senyor. Agraraman dayjay ang mamirmiraot. Nagpuskol ti rupa na. Ngem saan ngagbaling kanyak? Iswan na saya at met tanapukawan dito'y rabaw ti daga. Katawan anyaman na kanyak. Nga uray agpas nga'y abalasang ti anak ko. Mama! Aga na! Kaksan! Mama!
Grace! Aganakan! Ipandakan ijay kabisera! Pedro! Pedro! Aganakan ni Grace! Tulungan nak! Ganyan ni doktor. Awanan ti anak ta, Pedro. Natay, kalpasada na ipasngay na ti anak na. Saan? Ada sakit ni Grace iti puso. Kat di na kinabailan ti amin. Saan na mabalin daytoy? Saan na mabalin? Grace, anak ko. Nagsapa ka matan, api mo say. Pinanawa matan, ti anak mo. Grace, anak ko. Senyor, panday padamag ko kada kayo. Anya dayta? Senyor, dintengan ti puno ng akin ko ko iti asyenda apag numnumaran nyo. Oo, senyor. Gapo na di Amerika. Kastati ko na ti may sa trabahador di. Di jantre at tao. Apay-pay lang nga si Mangpat. Ha! Buisit! Makipagladingit kami, Pedro. Anya mat gaya man ti madanunan mi ditoy. Apay, anya tiga po na nagawid kayo dito'y Pilipinas. Kaya't may tiag na eden dito'y Buena Vista. Kailiw kumatibiyag dito'y lugar anak kaya nakak. Ulitak ti makipagladingit, Pedro. Agyaman na Juanito. Ang mga ano damay tulong mikin ka itipan nakalamay ti anak mo. Awan, yak kasapulang ti tulong ti sabali. Gapot kabalak. Sige, adakan ka. Ala, panawan ka dito'y. Tatanawak man ti bangkay ti kaanak ka. Nakaladladigit ti kastoy anapasamak. Abirat medrina. Nagsakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Pudno dayta abirat lo na. Nangibati ni Grace iti pakalaglagi panyo kan kuana. Iso ti apuyo. Uwan, abirat. Kat kaano ti tabon? Inton bigatan. Innam lang nga aldaw ti panakalamay na. Makipagladingit kami. Abirat. Juanito, anya tinagsaritaan nyo itakan ni Pedro may papani di asyenda tayo. Saan kami pa nagsarita? Addan to gundaway nga agsarita kami. Saan pa'y ka ita? Mawatak ni Pedro. Madama pa'y laang ti panagpanasda. Dapan ka ka din iji asyenda? Simbarong karkan ijay? Wen, ket, ado tinamuak kadagiti trabahador. Kas kumaitian niya? Parigati na launay dagiti trabahador. Anya? Saplitan na ida iti latigo. Numakita na ngagtakde-takder da, wano agina na dabiit. Anya? San laday ta? Ado pa'y tinamuak midrina. Ket maladingita na gapo iti dayta. Ay, pulos gaya masana nagbaliw ti kabsat ko. Nuan niya ti ugali na idi, isupay lang aging gaita. Kasano daytan, Pedro? Simbang pweten ti kapsat mo. Kaya't tasawan dayta. Agsublin kan kwa na ti asyendada nga intalagdakan ka. Idi na panday jay Amerika. Dagiti buisit. Isuda ti buisit iti biyag ko. Di da pala nagtalina di jay Amerika aging gay ti matay da. Pedro!
Masapol ang matagikwaklat ta, daytoy nga asyenda. Oh. Pedro, agum ka talaga. Bayamon, adamat asyendam, naglawa pa'y. Ado ti sanikwam, iso asaan arumbang nga agumam ti asyenda ti kabsat mo. Aniya. Kabsat ko? Unmat, Jak bigbigan na kabsat day jay ahwan nito. Saan na pulos? Jak kapkapin ano? anya. Imaya, Pedro. Tapno agsarita ta kumamay papan iti asyenda. Kung dagiti daduma pa'y adagak nga intalakukan ka. Amuklatan ti bagam. Alaem, Juanito. Takukuamat. Alaem hang. Agyamanak, Pedro. Kaya't kung amin asyak ti mangimatun ita iti asyenda. Kaya't agyamanak ta ipalubos mo. Awan ti karbengak, tasikamet ti akin kukwa. Ket ti kayat mo ti matungtal. Nawatak amin dagiti indano nyo kanyak at trabahador dito asyenda. Ket di kagdanag. Manipod ita. Mabaliwanan ti taray to'y asyenda. Siyak ti makamu ita kada kayo. Maipay kada kayo ti usto abingay yo. Ikaktupay iti surok na. Mama, nagpintas iti asyenda. Mabalin ka di nga ijayak nga agnaan. Anya? Adamat family house tayo ijay. Ijay ti pag naadak, please. Adakan ka iha. Agyan ka ijay no kayat mo. O sige. Sumurot kanto kan di papam inton biga. Agyamanak, mama. Presko ti angin dito'y turod, papa. Nagmayag. Waniha. Papa, kayat ko ti agpasyal. Kan kayat ko ti agsuro nga agsakay iti kabalyo. Sigurado ka? Wan, papa. Sige. Ibaga kanilito. Taiso ti mangisurukan ka nga agsakay iti kabalyo. Asino day ka, papa? Ti may sa trabahador diti asyenda. Nasingpad day jabaro. Apo tay sigud akatalak idi dito asyenda. Kastagayang, papa. Kunak no di mo magustuhan ti agnaan dito'y Buena Vista. Ta kaslagkad kamot ngamin. Idin singasing ko nga agawin tayo dito Pilipinas. Wan, papa. Ngam idi adda tayo dito, Naamiris ko amay mayat gayam ti agindag dito, Kayat ko, papa. Nasaya ati ha. Iti kasta, ada katulungak dito asyenda. Siyak nilito, Ma'am Olivia. Sapay ko mata magustuhan dak ang mangisuroken ka iti panagpataray iti kabalyo. Kunani, papa, nasingpet ka kanon. Isuti ko nada, ma'am. Nagisagana aki ti merienda. Agmerenda kayo pa'y, sakbay nga ituloy yung tagsarsarita. Agyaman kami, senyora. Agyaman kami, mama. Siya tinangisagana iti dayta. Katam mo ka magustuhan nyo. Ipusan nyo, ha? Wan, mama. Agyaman kami manen, senyora. O sige, Ma'am Olivia. Mangpili kayon iti ketso a kabalyo. Data po raw ti kolor na. Nagpintas a kabalyo. O sige, ma'am. Irwar ko nga rod iti kwadra. Amangan nukugtaran nak data a kabalyo. Saan, ma'am? Sa bagay, kasla na singpat. O sige nga rod, ma'am. Mabitlay. Irwar ko iti kwadra. Jak maaklon daytoy, Lorna. Buisit ngamin day jay ahwan nito. Ta nagsublipay lang dito'y Buena Vista. Taapay,
Anya ti parikot mo iti dayta. Di mo ka di makita? Basitel ti sumsumrek ka data kwarta. Anya? Oh, jantre day jaya Juanito. Anya ti parikot mo dita. Kat saan kamot amaw-awanan iti kwarta. Gaputad damot ti kabukbukudam nga asyenda. Adayo analawlaw ti asyenda ni Juanito. Takasano? Iso tinakaipatawidan tinalawa adaga. Nalawa mutlaang ti asyendam, Pedro. Iso asaan na naskan nga apalam ti kabsat mo. Saan ko akabsat dayjay? Pedro, Sipod pay, ison ti buisit iti biyag ko. O anya ma'am, mabalin mong tagmaymay sa iti kabalyom. Saan yun anas kanya agdapit ti likodam? Wen lito. Ay, makabanog gayam. Talaga ma'am? Lito, agsakay tayo ti kabalyo. Mapantay jay turod. Kayat ko tagpasyar ijay. Ngam, nabanog kan ma'am. Madlaw. Saan aparikot dayto? Ala, mapantan. O sige. Tangay, kabailan yun ti agpataray iti kabalyo. Sagay sa tangarudan iti pagsakayan. Inak irwar ti kabalyok iti kwadra, ma'am. Sige. Saan na bale? Pag inayadan tanto ti kabalyo ta, tapno saan kanto amatinag. Bakaw gayam ti dintang, Senyor Juanito. Wen, mabalin ka di nga ilukat ko ti gate, ta sumrek kami iti asawa. Wah, senyor! Diyak mabalin na basta lukatan ti gate. Pasensya. Mas kan nga ipakadak pa ka ni Senyor Pedro. Kabsatnak ni Pedro. Nasken ka di pa nga ipakadam? Duro, inukat mo tigay. Oo, senyor! Dito! Sige, Senyor Juanito. Sumrek ka yan! Ay na. Kasta unay asangit ti apo mabirat. Mabisinsa. wen nga rod. Apok, adoyan ti dedem. Ay sus. Talaga gayam amapisin. Isungag sang-sangit. No makit-kitak ti apok. Malagip ko lang ta ti anak ko. Wen nga rod apirat. Nalabit, nagpatinggala ijay ti biyag ni Chris. No pa'y kasta. Nangibati iti kasugat na. Tapno maliw-liwa ka. Nga iso ti apom. Wen, abirat. Podno dayta. Imay kami iti asawak, tao may miited ti share mo iti asyenda. Magapitan dagiti trabahador, kat masapul mo't nga dama ipaaikan ka. Kukuam lang, jak ka sa pulan dayta. Anya. Pedro, sika tinangaywan iti asyenda kabayatan ti kawan ko. Jak ka sa pulan dayta. Pedro, agungot kamatan. Sige, pumanaw kayon. Tasaan kayo akasapulan. Rumwar kayon dito'y mansyon ko. Anya. Madaan nga ta, iti saan apagkinaawatan dagiti agkapsat a Pedro ken Juanito. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwan na dinggen tituloy ti kabarbaruan Nobela tayo na paulwan. LIRIO, iti TANAP. Iti muna apaset, na iparang ngagkapsat da Senyor Juanito ken Senyor Pedro. Bayat tinaundaya panawan nakadada Juanito ken ti pamilya na iti Amerika. Ni Senyor Pedro tinangasikaso iti asyendana. Taiso tinangitalkan na. Dimteng ti tiyempo a panagsubli da Senyor Juanito iti lugar da Buena Vista. Sinublatnan ti pan na kay manihar ti asyendana. Nasakit tinakam ti kapsat na ni Pedro. Iti may sangal daw. Si marungkar da Juanito ken ti asawa na ijay mansyon da Pedro. Ited kuman ni Juanito ken ni Pedro ti bingay na itinaapit da iti asyenda.
Ngam nakapungtot daytoy. Itagagayem at tuwin tituloy ti Nobela tayo na pauluan. LIRIO iti TANAP. Pedro, agungot ka matan. Apayak. Pumanaw kayon. Tasaan kayo akasapulan. Rumwar kayon dito yung mansyon ko. Aniya. Pedro, saan arumbang agpungtot ka? Apay, anya ti kapungtot mo? Jak kasapulan ti limos mo kanyak. Ha! Sa anak amabisbisinan. Saan alimos ti ited ko kan ka? Mudi ket, karbangam ti may bingayan. Gaputas Jak kasapulan ti limos mo. Alan, pumanaw kan. Pedro, Pedro, apay matakas jay titratom iti kabsat mo. Ikan na ka itibingay mo. Ngam nagpungtot ka kitin. Kurang payday jay abingay ko, Lorna. Anya manen ti kayat mo asawen. Saan akwarta ti kayat ko? Kaanya ti kayat mo. Sumatang kan! Amok matlang akong trahanak. Ala, adaywanak. Pedro, Adaywanak! Napulot ti ulog. Amangan no si kapay ti pagdasalan ti bungtot ko! anya. Juanito, apay akaguran na kalauna iti kapsat mo. Anya ka di tinagbasulam kan kuana. Oh, atoy, agkapi-kapay. Ala, agkapi-kapay. agyaman hakmidray na. Saan na kaya't ngawatan ni Pedro ti bingay na iti apit? Taapay. Amo ka na sakit tinakap na gaputa dahon. Ket natural. Mapan kanyak ti sapul ti asyenda. Natural amapan ka. Tasigamot ti akin kukwa. Intalot mo lakan kwa na idi. Gaputan nagpa-Amerika tayo. Kat itataadakan. Disikan ti mangaywan iti asyenda. Rumbang amaawatan na katikabsat mo. Sa nabalin. At tumanen aldaw amapan ko kasarita. Ket patsyak nga kinaawatan kami. Ma'am Olivia, kayat mong ti umay dito'y turod Kinunampay. Inal daw ti umay ta dito'y. Apay, naumakan? Ne, saan ma'am? Pasensya kan Kanayon ka amataktak gapo kanya. Awan anyaman na ma'am. Ngamin, imbili ni senyor, akuyugan ka iti sa dino man na kayat mo apapanan dito'y asyenda. Agyaman na. Ar-aramidak lang ti trabaho ko ma'am. Amom ka diti ag-drive iti lugan? Uwan ma'am. Nasaya at nakasta. Lito? Adda ka din kaayan-ayat mo? Ha? Sorry noon niya laditan tidamdamakan. Awan ma'am. Awan pa'y nobya. Nasaya at nga rod nakasta. Tapno awan ti gumura kanya. Narigat nga min no adda gumurgura iti panagkuy-kuyog ta. Da kayo ma'am. At da ka din nobyo yo? Awan. Kasla jackpot yan ma'am. Iti dayta kinapintasyo. Awan pa'y nobyo yo? Kinapudno na. Ada nagbalin a boyfriend ko iti Amerika. Ngam saan kami ang nagbayag? Pilipino matlaan. Apay saan kayo ang nakapagbayag ma'am? Gaputaman ng imon. Kanayon ti dimi pagkinaawatan. Isumainbreak kon. Sinayang na lang ti pintas mo ma'am. Naamiris ko matlaang. Asaan akas ti klase ti lalaki ti kayat ko akatako na iti biyag. Ma'am. Ti kayat ko? Daytay lalaki anaanos. Man nakaawat. Nagagat. Responsable kan managayat. Sika, anya ti kayat mo iti may sa babae?
Daytay babae anaanos. Man nakaawat, nagagat, responsable, ken kang runanti amin, managayat. Anya? Tinulad mo lang, timbagata. Ngam iso ti kinapudno, ma'am. Kumusta kan dito asyenda, Olivia? Nalipatam samot ti agawid iti mansion. Agawid akto, mama. Kay-kayat ko ngamin dito eh. Talo alawas mo dito ya. No di ka pa'y sinarungkaran, di nakmatan malakip. Agyaman na, tas marungkar kayo, mama. Sorry ngam talaga mat nga agawid akto. Siyempre, mailiwak kada kayo. Alawanan. Kat, anya dagiti ar-aramidam ditoy? Agkabkabalyo, mama. Anya? Kabaila akong ti agpataray iti kabalyo, ma. Kasta? Kan may sa, tumultulong ak dito asyenda. Makipagburbura sakmeten iti prutas, nga oray pay lapdandak dagiti trabahador. Di kay agdanag, mama. Saan masayang taal daw ko dito asyenda? Gaputa agtrab-trabaho akmat. Sana day tati kayat ko nga ipakaawat kan ka, iha. No di kat kailiw kan. Isu ano mabalin? Sarungkaran na kumamat ije mansyon. Wen, mama, di kay agdanag. Agawid akto. Nako na ngamin na bayo na bad ka nga gargaw. Si Kalakay. Hindi ko, awan asiyo itikas kanya. Amin ko! Mga sinuman! Di makita mo yung patay! Makaraman, itilato ko! Lahat! Ang trabaho kayo! Kat si Kalakay. Agtrabaho kan. Tanong saan. Makaraman ka manan iti lati ko. Awan, agtrabaho ako. Pedro, damag ko nga damanan linatigo dagiti pasurot mo. Idi napanda iti asyenda. Apay, adda ka di question iti dayta? Aging ka di ita. Kat kasta pay laeng ti ar-aramiden nyo. Apay asaan kayo amasyan kadagiti trabahador. No awanda, anya ti sirserbe ti asyenda. Adda ka di mapastrek mo a kwarta. Daytala ka na yung tibagbagam, Lorna. Pedro, kaasyak dagiti trabahador. Gapot asaan a maiparbang ti ar-aramiden nyo. Lorna, saan na makaraman iti latigo dagiti trabahador no awan basolda? Dakas ti aramidyo, Pedro. Sumartel kan, saan ka na makibiyangpay? Gaputa saan asika ti akin kukuha iti asyanda. No di kat siyak, maawatam, tapulos ngawan ingkamang mo kanyak. Anya? Budnaway! Agda ka di kinabaknang mo anak asawa kanyak, ha? Pedro. Isu nga awan karbengam amang dilaw iti aramid ko. Takukwak ti asyenda. Sige, Shano. Aguray ka laang ditoy. Sarungkaran mi iti apok ni abirat ko a medrina. O, senyora! Sige. Aguray kan ditoy, Shano. Nan, o baak man ti apom, abirat? Oh, sige laang abirat. Aha. Ay narnakan iti turog. Turog a maladaga. Gagagay iti maladaga. Agyaman na ka nalagip na kasarungkaran. Oh, Oh, apay. Nagsinaay ka iti naunag. kwa.
Umay ko iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tapay. Pinagsawanak ni Pedro. Asa anak kano ang makibiyang iti anyaman akayat da nga aramiden iti asyendada. Tawan kano apulos ti kinabaknang ko nga inkamang ko kenkwana. Anya? Kinapudno na. Kayat kon ti pumanaw iti mansyon. Sinaak ko man. Itakadipay tabaket ken lakay kayot. Ken maysa kasanon ti apom. Day tamat ti pampanunutak. Agam, mabalin kumat nga isurot to'y apok. Iti panagkunam nga tagat. Saan nga agpungto ti asawam no kasta ti aramidam? Sigurado adakesak no kasta ti aramidak. Ngam, Lorna, naimbag ka pa ay. Saan nakaapas pasakitan ti asawam? kaskan ka. Awan mat ingkam kamang ko kenkwa na akin napaknang. Ngam, agyaman ak iti Diyos. Taimpa ay nalatamat ti panagayat na. Kat pulos nga awan nang gagukan kwa na. Aba kasairan ti riknak. Apalan ka, Medrina. Naimbag ka pa ay. Lorna. Ala, saan ka nga agsangit? Kati may balakad ko, saan ka apumanaw? Nang runa taadda apom nga ay aywanam. Sa di no tinagapuam, taintugot mo pa iti apom? Ijay mansyon da Medrina. Napanakla na kisarsarita. Taawan ti maanapida. Saan lang atong pati magganab mo? Nuulitan pa iti mapanijay. Apay matan, anaranggas ka. Anya talaga ti parikot mo. Hoy, Lorna. Diya kaya na mapan ka iti mansyon day jay Juanito. Nalawag? Kapsat mo. Ngam nalaos ti guram kan ko na. Tsaka mo na anya klase ti panagpusto. Sige! Ulitan pa iti agsaw. Takugtaran iti agdiso di tarupam. Sige, Lito. Aglumbatang agpataray iti kabalyo. Sigurado ka kadimam, Olivia? Wen! Ala, sa kayamon ta kabalyong. Agbilangak iti talo, ha? Aggidantan amang pataray iti kabalyutan. No, day tati ko na, ma'am. Sige. May isa? Dua? Talo! Hey! Hik! Hey! Ya! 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 Nakapagkan dito! Nauditan! Ya! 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 Oops! Anay ko! Ma'am Olivia! Ma'am Olivia! Umay ka! Sakronin ka! Mapantay ti dayjay sirok ti kayo! Inutat ti nasakit! O ano, ma'am? Kumusta ang tirik nam? Mayatan. Agyamanak. Inton maminsan, ma'am, saan mo unay apatarayin ti kabalyon? Ang mga numat nagkamanan. Ngayon, talaga kasta. Iso nga inton maminsan, agan nagkayon. Nalawag ka di matlaang, ma'am? Okay. Iimak. Nasakit. Anya? Agraman gayam imayo na sakit? O sige, ma'am, ta ilutak. Nalaingak na agilot. Oh, aday. Napandagak namin. Isa nasaktan. Mabit lang, ma'am, ha? Ta ilutak. Nagtagal ni Lito. Nasa
singpat pa. Oh, ma'am. Kita anak matlatan. Kwa, Houston, awanin ti sakit ti ima. Ba't Saan? ti ima dito? Ma'am Olivia. Nagpintas ka. Awan ti baro. Adi agayatkan ka. Lito. Madaan nga ta iti relasyon da Olivia ken Lito. Gagayem. Di uliwana denggen ti tuloy ti kabarbaruan nobela tayo na pauluan. LIRIO iti TANAP. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. LIRIO iti TANAP.